Grunnstefna Pírata Friðhelgi einkalífsins Friðhelgi einkalífsins snýst vernd hinna valda minni frá misbeitingu hinna valda meiri. Píratar telja að allir einstaklingar eigi rétt á friðhelgi í sínu einkalífi. Til friðhelgi telur réttur til lengdar, nafnleysis og sjálfsákvörunar réttar. Lengd á aldrei að ná lengra en þörf til að venda einstaklingin, en aldrei svo langt að það hafi áhrif á aðra einstaklinga. Nafnleysi hefur ekki þann tilgang að skjóta einstaklingi undan ábyrgð.